Hello ani khapni takte bu khuksong tini nani katal video norok na haina hai malam sogo tamni kang onek video rok khlaje ge balokha tamni kani nukhungo onek samu bi tongmani bagai tani chora mayang mani bagai ang YouTube rok asok samung rok khlai mayang tongkha be tini norok na haina hai ani katal video ningai norok nang tini haina hai tasha ani khani hamjak ma ya phari norok no ani YouTube lam sogo ko norok ani video no nai bahai ma tong ke tini norok ni bagai sung wagrok realize awo ke ani kita samung naharmani as samung nang success khlaimeng ai tongkha ke bachang success khlainai abrok nang try khlai tongo sai te goi tong kon rok bagai bustong tebo video kaham te tubnani bagai ang sai te goi tongo kusung wagrok ri khangke sini wak nok rok no sung sunane nang sung tei ba siming suko bunya kusung bo bithi rok ruinai sukangke virus mane yong rok thui sini wak ni sak rok ruk suknya kagai tongani bagai abahai rok no video rok tubi phainai norok tini ne video ko talno judi no sajagai tong kan norok ano support khlaji buskani video rok ko norok ani subscribe ngai tongai norok subscribe rok unsubscribe rok tak khlaji norok jasa support khlaiman sak norok asuk no khlaji inka norok ani video no sajai ba nai thokjai yang tong kan norok kun subscribe tak khlaji abo bang norok thane request khlayo norok chajagai tong khangke norok support khlaji abo se norok ni thane norok ni hamjak ma ang nango hingke asuk no tini ni katal video wa asuk no jotono no hambai।